Plaub, los tab koj los noj ib teev. Tau plaub thiab mus tsib, mas Looj thiab rau, ib teev ib tau. Kuv lub kom nyiaj tuaj, nyiaj tsis tuaj. Koj muab ua tas li xav tas nkawd, li xav tas nkawd. No huam. Ua nga, nim tias koj pw nqa muaj tsob tsob ua li muaj tsob nqhis, tsis tau nyiaj ua kiab nyiaj ua khw, tsis tau tsis noj tsis tau tsis haus. Ces vaj ntawm wb ua tub ua nyab wb tsis, peb caug peb ceeb nqaij liab peb tas peb txawm txhoov ntsiab, peb caug peb ceeb nqaij tso peb tas peb txawm txhoov tso, 100 nees hu caw 100 txhawb nqaij loj zwm 100 kiv ntiav qhuav ci ntsia saum wb hauv taj hab ncoo. Ces koj txhab nqhis koj tsis txhob mus nrhiav saum mab saum tsua noj, koj tsis txhob mus nrhiav saum mab saum tsua haus, koj los nrhiav wb ua tub ua nyab hauv taj hab ncoo noj, koj los nrhiav wb ua tub ua nyab hauv taj hab ncoo haus no os. Cov no mas kuv tsis ua kam xim tias kuv tias Ces kuv hauv mas koj muab khob no nram los muab ces rau. Hauv ntau xav hauv. Tus tias kub tais. No haus tais lub no thiab. No ne cov ib iab no. Niam no koj xav xav niam. Koj poob no koj xav xav. Lab paj no koj xav xav lab paj os. Lab no xav xav. Tus thiab txom txhia kom tus thiab kom txoj sia, puas tus thiab puas txoj sia rau hov tias kom pog nyob dawb dawb los los plaub hau dawb paug, xov nyiaj xov kub rau lawm. Niam no koj cwm lub xav. Ab poob no cwm lub xav. Lab paj no koj cwm lub xav. Lab tsav no cwm lub xav. Cov loj no tus thiab txom txhia kom tus thiab kom txoj sia rau, kom tus thiab kom txoj sia rau, kom tus mob tus ncaj, cov lab tsav no cwm lub xav. Koj xav tag kawg, tag kawg ne xav. Koj mus ua kuv mam ua. Tus Looj mas yog tub hauv tsev no, tus Vauv thiab mas ib Ua neeb thiab ntxa txhuv lawm. Hnub no hnub nyuag nyuag, ua neeb thiab ntxa txhuv kuv niam. Kuv niam yog tus laus laus tom sab pem ntoo lub mom txaij txaij lawm. Lub mom txaij txaij yog kuv niam. Tus txiv neeb mas yog hlob Paj Hawj lawm. Hlob Paj Hawj nyob Los Tsuas teb tuaj. Ib thaj neeb thiab ntxa txhuv rau kuv niam. Laus li qhov nej pom na. Cov 32, 31, 32, 33 xyoo, 37 xyoo, 38 xyoo, 110 xyoo, 120 xyoo. No mas yog peb Hmoob li kev cai ua neeb lawm, ua neeb thiab ntxa txhuv rau kuv niam lawm. Hais tias thiab ntxa txhuv no yuav tsim dab nce txhua qe, lub vaj txhua qe nyob saum rooj. Ces koj pw ntxov muaj xub rov pw lig npog xub nqhis, koj ncig mus txog nyuj vas khib nyuj vas khw, nws thiaj tau tsis noj nws thiaj tau tsis haus. Kuv ua tub xeeb leej xeeb ntxwv, kuv 30 peb ceeb nqa liab, 30 peb tawm tsuv ntxiab, 30 peb ceeb nqa cov, 30 peb tawm tsuv ntxhau, 100 thaj nqaij lub zwm, 120 caw, ces kuv ho txaj ncoo, koj xab nrhiav mab xuv noj, xab nrhiav mab xuv haus, koj los nrhiav kuv ua xeeb leej xeeb ntxwv ho ncoo noj ncoo haus pov. Neb teb, tus nrad hais peb neb teb mas. Ib puas thiab txog sia, 10 tus thiab 10 toj sia, 100 tus thiab 100 toj sia los ces kom niam nyob los laus, pog nyob los laus, plaub hau dawb paug, cov xov nyiaj plaub hau dawb paug, cov xov qoob xov toob xov los. Txais rau lub xyoo tshiab tuaj mus kom pog muaj thiab 10 toj sia rau kom pog nyob Txhob cuav lauj, ib tug thiab 10 toj sia, 10 leej thiab 10 toj sia rau kom niam nyob dawb paug kav puas xyoo ntxov peb lub tsev lauj. 37 xyoo, 11 20 xyoo.